Malɛ, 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 malɛ nɛy ti nath. Malɛ kɛ thok nath, malɛ kɛ thok nɛy ti nath. Malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Malɛ nɛy ti nath. Dee jiökni yɛ IO viva, viva. Riek Machar Teny zero. Turgon viva. Lɔw Nuäär, Bor Cär, Bor Cär, Lɔw Nuäär viva. Malɛ, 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 gua̱thni kɔn diaal. Thank you. Malɛ, malɛ, malɛ. Thank you. Ci lɔc tɛth. Dee jiö thank you. Walɛ Wednesday, cäŋ 13 kä pay rɛwdɛ. Dee jiö thank you very much. Tɛth lɔaac mi wek ɛ yɛ nɛy nath. Kä gɔɔydɛ wa luny ŋä bä. Kɛ wee ba wec mi di̱i̱t. Thank you very much. Ci lɔc tɛth yɛn nɛy da̱ŋ rɛw ci ben. Malɛ. Ya, Gabriel, malɛ, Tut, malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔc tɛth. Malɛ mi wek kä yɛ, gua̱thni kɔn ti yɛn diaal thi̱n. Dee jiö viva, viva, viva. Riek Machar Teny Dhurgon viva. IO viva. And Dhubat IO, the whole viva. Malɛ, cä bi raar kɛ thaa 4. Täämɛ thaa 3 mi tekɛ 50 some, ɛ dee thaa 4 cɛ pɛn thi̱n. Dee jiök malɛ, tɛth lɔaac mi a wek yɛ. Kɛn nyin kɔn bä raar kɛ ti ciek ciek bä. Mi nhiam, te bi raar cɛt, cɛn bi raar lɔ. Tëëkɛ riet ɛ bä lat tɔ yɔm mi wä kɛn ŋuan cop ci ŋuan. Kɛ ɣöö kɔn tin lät kɔn kɛ ci lɛ di̱t ni ɣöö bä tëë yio̱w ti jiäkä kä Kiir. Kä ci lɛ di̱t ni ɣöö bä tëë yio̱w ti jiäkä kua̱r in kɔn kuany kɛ tin kun a la kɔk bia na kui̱th. Cɛ mi kɔŋ bi raar ci bi rɔɔn a kui̱th. Mi dɔlɔr mi ca lɔ kuany ci bi rɔɔn jɛ na kui̱th. Tut kɛw ci bi rɔɔn a kui̱th. Ci kɛ kɛn gari diaal na thabani mi ca raan kuany kuäärä bi rɔɔn la wi̱i̱ raar bi na kui̱th. Bɛ wuni di̱t ti ci rum kɛ jɛ. Kɛ ɣöö jɛn ci Kuoth ɛ cak ala ɣöö jɛn thilɛ lɔc, lɔcdɛ cä rɛk lɔc yathä. Tëëkɛ di̱t mi ca kɛt dee nyam mi cɔl i̱ Nyayual Bol Kuany Day. Kä Kuany Lual Pa̱a̱n kä Tɔ̱r Juɔc. Ala ɣöö jɛn ram ëë kuël ɛ kɛt kä gaat man. Cɛn ka̱n ŋa̱c mäni mi cärkɛ tɛmɛ. Cɛn ŋäc. Kɛ ɣöö te gaat ŋɔ̱r diaal tekɛ thi̱n, te lök thi̱n, te karam thi̱n, te gat bɛɛl thi̱n, te Thudan thi̱n, ram ɛ kɛt ɛmɔ kuɛɛcɛ. Ji̱ gɔl bi cuk, te jany thi̱n, te tuut thi̱n, ram ɛ kɛt ɛmɔ kuɛɛcɛ. Gaat dɛɛŋ. Ci gat i̱ te ci jiɛɛn, ɛ ka̱n bul ni puɔt cikɛ ku jiɛɛn, ci wan kɔ̱k duɔth kɛnɛ pal, kɛ nyi̱th. Ram ëë kɛnɛ kä gat i̱ cɛn luɔt i̱ cɛn ŋäc. Lakin I remember right now ko cä bi rɔɔn nɛn, ɛ jɛn the same thing ɛ di̱t ɛmɔ dee kɛn i̱ jɛ jɛ Nyayual Bol. Ko cɛ kɛt i̱ nɛnɛ mi ruac ji̱ ram mi te lɔcdɛ jɔ̱ɔ̱r i̱ pa ji̱ nya nyuɔɔn la ciɛ cä ruacdɛ nyɔk. I̱ lɔcda wi̱i̱dɛ ciɛ yaath. Ŋäc kɔn ɛ yaath lɔcdɛ tëë wi̱i̱dɛ. Ɛn ɛ jɛn dal jɛ kɛ jɛ mɛ. Ko Nyayual Bol mëë lo̱k i̱ cieŋ gua̱ni ko kɛn ji̱ gua̱l kuany kä rɔɔdiɛn nɛ mɛ ŋɔ̱ɔ̱r kuany. Kɛ bi cä kuany, kɛ dɛŋ kuany, kɛ bol kuany. Kɛn gaat kuany da̱ŋ ŋuan. Luni mɛ cɛ lo̱k kä gat mɔ ca luɔtdɛ ca ŋäc jɛn. Cɛ wä bi raar kɛ di̱t kɛ wä pua̱t kɛ bulɛ. Cɛ lar ɛ wä nɛnɛ i̱ mi ruac ji̱ ram mi te lɔcdɛ jɔ̱ɔ̱r pa ji̱ nya nyuɔɔn. I̱ la ciɛ ci jɛ ruacdɛ nyɔk i̱ te lɔcdɛ wi̱i̱dɛ ciɛ yaath. Lɔc bi rɔɔn tëëk wi̱i̱dɛ ciɛ yaath thilɛ mi ŋäcɛ. Why? Wut inan i̱ cɔal i̱ Marial Gatluak. Nikɛ guecdun kɛ jɛ dee bi rɔɔn i̱ kueth. Kä wut inan in cɔal i̱ Thɔɔr Gaŋ dee bi rɔɔn i̱ kueth. Kä wut i̱ cɔal i̱ Wutɔŋ Liɛ dee bi rɔɔn i̱ kueth. Kä wut i̱ cɔal i̱ Maci Wen Kalam dee bi rɔɔn i̱ kueth. Kualɛ mi nɛn bɛ ɛn ɣöö lɔcdu. Ɛn banɛ ku thuɔ̱k ni kɛ ɣöö bi rɔɔn la ŋuk ni jɛ Riɛk Macar kuɛth ni jɛ tɛny ni. Yɛn nɛy ti kɔn bel bi rɔɔn. Bi rɔɔn ca curse. Ɛ di̱t Nuäärä tin kuɛthɛ. Ala ɣöö jɛn thilɛ mi bi luäŋ kɛ jek rɛy tëëkɛ dee mi tëk mɔ math thilɛ. Cɛ loc ni kä ta̱a̱ ya wal lɛ tëë ni rɛ cieŋ ni kä Jobaŋ. Mëë camɛ ni ti kui̱cɛ ram mi lät kɛ. Kɛn tëë camɛ jɛn ci bi rɔɔn loc ti right now. Kɛ ɣöö bi rɔɔn mëë tëë kä Jobaŋ tëë camɛ kui̱cɛ ram mi lät kɛ. Pekɛ wee ya kuän thal ba jiök kuänɛ. Pekɛ wee ya rɛc wä nuɔ̱ɔ̱ŋ yiëë kä Nyandiŋ ba jiök rɛcɛ. Pekɛ wee ca jiök ci riaŋ lony dɛy kä ci wä leth kä ci ka̱a̱k nath cam. Jɛn cɛ loc thi̱n right now. Bi rɔɔn mi dee lar ji̱ mi ket ji̱ diit mɛ kɛ jɛ ɣɔw. Duŋ ji̱n wut mi la luekkɛ. Ciɛ ɣöö ci raan dee kueth mi ci raan a lät kä mi jiääk dee riɛk kueth. Mi ruac raan kɛ ji̱ jiäk dee riɛk kueth. Lakin ji̱n ɛ community kä ji̱ kɛ ɣöö ɛ pa̱a̱t dee du mi cɔl a IG SPLM. Ci wä raar thi̱n kɛ ɣöö bi na kueth. Ku jɛ support kɛ ɣöö bɛ win. Ɛ Kiir Mayardit, ɛ ram mi dɔ̱ŋ mi ca ciëny Kiir Mayardit kä pa̱a̱t dee du. Kɛ nɛy ti kɔn in jäl kɛɛl kɛ kuääru kä pa̱a̱t dee du kä IG, SPLM IG. Luk ɣöö ci jiök ni kɛ nɛnɛ da̱k ni pa̱a̱ti kɛ ɣöö ji̱n ɛ täämɛ ji̱n däk ni pa̱a̱ti. Kɛ ɣöö mi kueth wuni dit ti nääriku kä guuleni tha̱a̱ŋ yɛn guut dɔɔŋni. So ŋot ti kä pa̱a̱ti SPLA, SPLM IG. No. Ciɛ ka̱n ɛ la wä ji̱n la jak kɛn i̱ la personal case yɛn raan yɛn a rɛw. Ciɛ ji̱n cia ka̱n yɛn ɛ Riɛk Macar la wä thil ram mi ci mathin. La wa kuɛth ni ciekdɛ. Cia ka̱n ɛ kamdu yɛn ji̱ gɔaa Riɛk Macar. Ɛn nɛ gua̱a̱c ci nhɔk bi kuɛth puɔ̱nydiɛn ɔ bi ɛ kuɛth. Te mi ciɛ nyɔk ben nyɔk keni kä dhol lɔɔkä. Kä Thɔr Gaŋ ciɛ ka̱n personally la ji̱n yɛn jɛ ciɛ kam IO kɛnɛ IG. A kamdun yɛn ɛ Thɔr Gaŋ. Number 3, wut mi cɔal i̱ Marial Gatluak ciɛ nyɔk keni la kamdun yɛn jɛ. Ciɛ kam SPLM IG kɛnɛ IO. No. Ciɛ nyɔk keni la kamdun personally yɛn ɛ Marial Gatluak. The same Maci Wen Kalam. The same wut mi la cɔal i̱ i̱di. Kɛn diaal. Kɛn i̱ ɛ la kamdun yɛn jɛ, la kamdun yɛn jɛ. Ciɛ lɛ la ɣɔɔ ɛ duŋ politikä. Ci support ni party. Ku support ni ma ŋäci mɔ. Min ŋäci ɛ jɛn ku support. Well, ɛn mi dee wä lar i̱ gat ci gua̱a̱r. Raan ci rɔɔdɔŋ ŋuɔ̱t. Bi rɔn. Bi lɛn. Bi lɛn. Kä riey ɛmɛ mɛ ci Nuääri lawdɛ yath thinyɛ. Nhiamdɛ kɛnɛ jɔkdɛ. Ɛ cäŋ ɛ rɛy ko̱o̱dä ci nyɔc dɔ̱ŋ. Bɛ ja̱l tɛ walɛ ba ɣɔk. Kä mi ja̱l ni rɛy Kiɛɛr. Ma kanɛ dee bɛ tueth 24/7. Thil mi biɛ kap cuɔ̱ŋ. Kueth mi kɛ ŋa̱di. Ci taam ɛ very tight kä very dark. Taam ca very tight kä very dark. Liŋa gɔaa ji̱n puɔ̱ny ji̱n bi rɔn. Ca gua̱a̱th kɛ kui̱ lɔ̱ŋä, ca gua̱a̱th kɛ kui̱ ruac. Mi ci rɔ yɔr piny ala ŋɛt kat kä kɛ kui̱ Nuääri kɛ ɣöö bi kueni cam mi bi ɛ jek. You are gone. Ci lacdu ci luth. Ci ɣöp ci luth. Nuääri bi ŋuɔ̱n wä gua̱a̱r yɛn tekɛ thi̱n. Thil gua̱a̱th wäkɛ thi̱n. Bööt ɛmɛ ca cik kui̱c ɛmɛ kɛn kui̱c ɛmɛ kɛ der. Cɛ di̱ŋ kɛ cɛ yɛk. Liŋɛ gɔaa bɛ rɔn bo̱o̱th bol ba lat i̱ a ɛn ɛ Gatluak ruac i̱ ji̱ mɛ. Kumɛ mɛ la wi̱i̱ ji̱n dec. Ciɛ ji̱n dec duɔ̱ɔ̱r duŋ ji̱n dec cikɛ dee kueth kɛ nɛy ti kɔn. Kömɛ tɛ̈rɛ kɛ wi̱c jäŋä ka̱n i̱ jiök inɛnɛ tëë mi ci dui̱r. Tuk dee jiök ni yɛ ba bi cuŋ yi tɛn yiëë thok. Jɛn kula lat i̱ Riek Machar ɛ puɔ̱ny cɛn ŋɛ. Tëë ram mi dee pal bi̱i̱ mi ca dee cuŋ. Kä ci tɛn yiëë thee ca ka̱mɛ liŋ li̱th cikɛ thok. Ji̱n a la tuac ila latkɛ. Bi ja̱ŋ a ka̱m i̱ ba ka̱m i̱ Tut Kɛp, ba ka̱m i̱ Diɛl Jɔl Thiec, ba ka̱m i̱ Kaŋ Cɔɔr Ali, ba ka̱m i̱ Dak Duɔɔp Bicop. Nothing. Ci bi ja̱ŋ. Gäräŋ ɛ number 1. Number 2, Kiir Mayardit. Number 3, kɛ Nuɛri ɛ Riek Machar. Thilɛ jiök mi ca juäl ɛ ŋok mi loc ɛ wi̱i̱ kɔam mi naan kä wut jäŋä. Mafi, thilɛ. Ɛn palɛ jiök ni ji̱ ji̱n ɛ cien bi luäk ni ji̱ cu gat kueth kueth ni kɛ. Kɛ ciɛ lat pan ŋäcɛ ci liŋ ci wen ɛn ɛ Marial i̱ cɛ lɛ nyuur gua̱a̱m i̱ jälɛ wä ruath yɔt yɔt nɛnɛ kä la ruac iŋuulä kä la liecɛ. Marial mi riɛk guic ni ruacdɛ. Ɛ ɣöö ɛ wut mi dee dual kiɛ wut mi ci dee dual. Marial ɛ wut lɔɔkä kä Ciëndak. Mi kui̱ci jɛ ɛ wut Ciëndak. Kä Ciëndak a kɛn the full power kä Lɔw. Raan ciɛ kädit kä Lɔw. Kɛnɛ wut ɛ pay rɔɔdɛ bar kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl. Ɛ jɛn i̱ göök Wundɛŋ da̱k kueth kɛ ji̱ dhɔaar kɛ family. Ciɛ wut di̱i̱t kueth ɛ ji̱n. Kä Thɔr Gaŋ ciɛ dee kueth ɛ ji̱n kä Akoba. Ɛ gat wec. Askiri. In order for the power bi lak you. Dhubat SPLA kä Lɔw. Mi te na kä John Garang. Ɛ kɛn kɔn dhɔk, kɛn kɔn dhubat jek tɔ. Wee bi raan alternate kɛ kɛn. Ŋot ji̱ Nathɛr ŋot kɛ ni piny. Kuan cɔl kɛ. Puɔ̱ny köpɛ tëëkɛ yieen da̱a̱n di ti ci ri̱wdiɛn ji̱ ria̱r tɛn. Wä dee ji̱n ji̱ ram tɔt min dee la̱r i̱ kuänh wun mi di̱i̱t ɛmɔ mɛ ci jek ɔ. Ti kuäthi tɔ wä riɛk bi jek thi̱n. Wä dee biɛ nɛn i̱ wäŋdu ca bi la̱r i̱ gɔlä. Ruac ni kɛ ruac jɛn ruac kɛ ji̱ SPLM. Nɛy te ŋäc politic tin cikɛ raan kueth mi ken kɛ la duɔ̱ɔ̱r. Lat kɛn ɣöö ayo ca kumɛ naŋ ji̱ ayo. Ayo ci ayo cɛ na joc. Ayo ci ayo cɛ na näk. Jɛn politic ɛn ɛmɔ. Bi kɛ rɔ kulɛ nyɔk ɛ mat. Ɛŋu dee ayo nyɔk ɛ juc kɛ jɛ mɔ. Ma Comrade Magɔk Gany. Please dee ji̱ lim wurɛ. Wurɛ dee ji̱ lim wurɛ, dee ji̱ lim wurɛ. Wurɛ jiötdun mɔ, mɛ Lɔw mɔ, mɛ ca juɔl ŋuɔk ɔ, mɛ kueth wuni di̱t ɔ, wurɛ lɛl yɛ luäk ciɛ jɛ lat ɛ lat kɛ politic. Lat ɛ ni ɣöö dee kɔn dee jal ɛ ja bum, dee ja ji̱ dee kɔn ɛ ja bum, dee rɛ ay ɣöö dee threat dee joc. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɔn ni ɣöö banɛ win. Kɛ ɣöö kɔn ca kɔn mac, ca mec kɔn diaal ɛ kä mac. A cäŋ lɛl kɔn ŋut kɛ power ɛ wee kɔn thar kumɛ leni ɛ jɛ wurɛ a ci ben jɛ raar kueth ɛna. Wuni di̱t i̱ bi ni ɛn dee liɛl wek ɛ ceth ɛ ci ku thuŋ lac. Ba yi joc ba yi näk tömɛ mɛnɛ wurɛ luäkɛ jiötdun Lɔw mɔ. Mi la luth guäk kɛ run waŋ a ca juel nak ɔ jiök Lɔw mɔ. Wurɛ luäkɛ wurɛ jiök mi ɛ ciɛ jɛ lat politic ɛn ɛmɛ. Thank you, Comrade Magok. I know ji̱n ŋa̱c jɛ ŋäc ji̱ politic. A ji̱n askiri mi jiɛc amɛr mi tamam. I know you. Kɛ ɣöö can ja̱l kɛɛl gua̱n thi ŋuan ɛn thaar Jubä mɔ kuec kɛ nɛy ti ŋuan ɔ. Dee kɔn a wä ja̱l thi̱n tɛmɛ. Wurɛ jiökni ɛ wurɛ jiöl Lɔw, jiökni ɛ wurɛ ciɛ jɛ lat la lat kɛ duɔ̱k, ciɛ lat ruac kɛ naan ɛmɛ mi la lat kɛ politic. SPLM kɛnɛ IO Kɛ party ni ti gööl ti nyieny. A kɔn ca juuc kɛ politic kɛ ɣöö bi kɛn mi wä tekɛ politic. Ciɛ mëë lo̱k ni ma rol ma rial ëëdan kɛnɛ thɔr. Ɛ jɛ lo̱k mëë kueth gat kɛ jɛ. Wut lɛl yɛ luäk jiök ni ciɛ jɛ lat politic ɛn ɛmɛ banɛ pëël. Mi wi̱i̱ wä kueth na bi gat bikɛ wä nhial ba kɔn joc. Ciɛ mɛ joc cɛn kɔn wä nɔ. Ma jɛn dee la̱r in ɔ ma. Kɛr gua̱lɛ. Wurɛ luäk jiökdun wurɛ jiök ɛ lɔw mɔ wurɛ mɛ ya juäl ɛ nak ɔ. Wurɛ luäk ɛ. Thank you. Ma gɔkɛ. Thank you wän. Ɛ min nhiam ɛn ɛmɔ mi rɛwdɛ. A bärɛ nyɔk kɔ ben kä ɣöö nɛnɛ kɔn ŋulɛ kɔn diɛɛr kɛ jɔk mɔ. A duɔ̱ɔ̱r ciaŋ wä liŋ rɛy lɔɔkä. Ɛ ka duɔ̱ɔ̱r cɛ teti gari ŋu ŋäc kɔn mɔ. Nɔmɔ jɛn ɛ moc gat kä tha̱r ɛ cäŋ i̱. Mëë kun a lɛ cuur rɛc kɛ dup ti gööl rɛy wec rɛy cieŋ lɔɔkä kɛ dup ti gööl. Te wi̱c nath ɣöö ɛ ca lar ɛ Marial. Hey. Ci thɔɔr cɛ lar. Hey. Mi jiäk ay wala ja̱ŋ ci kɛn bi nyɔk. Cu ja̱ŋ cu rɔ ku control cu rɔ kap cuɔ̱ŋ ni thok cieŋ. Cu kɛn cɛ di̱t ni kɛn yɔr kar kä duɔ̱ɔ̱p wec ni tueth in bi na cop thi̱n. Ca wee cuɔ̱ŋ ɛn ɛ ɣɔn ɛ. Min yi gat rɛy wec yi̱th kɛ riak buɔl ni te rɛy wec kɛ a yuɔ kɛɛl ca jiök ni kɛ bia ni kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ duɔ̱ɔ̱p bia duɔ̱ɔ̱p pathai. Ɛ bia kɛ duɔ̱ɔ̱p pieri ɛ bia kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛni bia la ben jek ni wee thilɛ ram ni a thi̱n. Jɛn i̱ kulɛ cop kɛ na rɛy lɔkä. So right now mi ci gat i̱ biɛt ɛ tɛɛr kɛn Korean biɛt ɛ cuanɛ thiec biɛt ni. Thokdu kuɛm ni thiec. Ɛŋu go̱o̱r wee biɛ ŋa̱c kɛ jɔ. Cä tha̱a̱ŋ a guun la wala in cɛ liŋ. Wi̱i̱ da̱ŋ rɛw ti a thi̱n ka wee bikɛ ŋot gar. Tiɛt ɛ ruac nyandɛ wä ruac in nyandɛ wä raar kɛ yɛ mëë rɛy liŋ ɛ gɔaa. Ɣöö ɛn cɛ ni bi lar tëë wee ca kɛp. Cä ŋa̱c pany duuni ɣöö cɛ ni bi lar. Kɛ ɣöö kuecä wee run rɛy nyɔk joc raar. Why? Cieŋ ɛ kap kɛ wi̱i̱ mëë luɔth kɛ kɛ luay kɛ ni kɛ luay kɛ ni kɛ. Nyandɔw cɛ duny. It's very heavy. Ci lɔcdɛ tɛth kɛ ɣöö thil mi bi cie mal ni näk. Ci gat ikiɛn ci buɔ̱m ɛ tet. Ca SPLM ci kɛn ɛ joc kä ca mec kɛ diaal ɣaar. Kä ci gat ikiɛn cikɛ na käp ca kɛ päl thil ram ca näk. That's why ci lɔ nyandɔw ca maksud. Cɛ do̱ny ɛ jɛn ɛ ku ja̱ŋ ɛ ran lɔ wä lar. Mëë kuël wä lat kɛ thokdɛ mëëdan ɛ lat jɛ nyandɔw, nyandɔw i̱ cɛ do̱ny ni kɛ yɔaadɛ kɛ buɔ̱ndɛ. Ala ɣöö jɛn cɛ dul ɛ cop kä mëë cɛ lat. Ɛ jɛn mɔ kɔn gatdi. Ciɛ Marial kɛnɛ Comrade Thor kɛ Comrade Maci, Maci Wen Kalam. Tiarɛ duun biɛtdɛ lɔcɛ rɔ biɛtdɛ. Lɔcɛ rɔ butdɛ la wä bia wä kec raar yɔ kec nu raar wä yɛn wä kec raar Bor bi na kulɛ ga̱a̱c. Kɛ rɛy lɔk ŋu bi yɛl, ŋu bi yɛl lɔ kɔk thi̱n ŋu bi a lat min tɛth kɛ lɔcdun. Ca ti̱c kɛ cuath, ca ma thuri kɛ dee ji̱ lät jɛn ni Kiir Mayar, ca kɛ tiak. Ca kɛ jɔp mɛ mɛn kɛ ni ya pith. Ɛŋu lɛl yɛn nhɔk rɛy lɔk kä tɛni. Nyieenyɛ kɛ kɛ. Ɛn a gua̱a̱ cia cop thi̱n ɔ, cia wä rɛ̈t piny ɛ ba yɛ wä liŋ ni ɛ walɛ bia wä pɛli yɔɔ, bia wä pɛli Bor. Bia lar ɔ kɔn ɛ Bor. Thilɛ mi lat kɛ rɛy lɔkä. Rɛy lɔkä nak rɔ muth. Bi laydun na pay yɛ ca lar Ŋundɛŋ. Ɛ jɛn nan in min da̱a̱r rɛw dee min dee nyɔk mat. Min diɔ̱ɔ̱k yɛn. Ca wä. Ca wä tëëkɛ gua̱a̱dɛ, ca wä thilɛ gua̱a̱dɛ. Kɔn mɛ canɛ run diaal ti thuk ti. Duŋ juɔc kɛ na kä Facebook. Dee kɔn ja̱ŋ juɔc kä Facebook. Kɛ wä Nuɛrä cɛ miɛr. Kɛ pay wel kɛl. Rɛc mi cɔal i̱ juäth. Kɛ rɛc mi cɔal i̱ riel. Kɛ cuur. Mi ci pay wel kɛl mi cɛ tɛth. Yier ɛ tekɛ thi̱n ɔ mi tëëkɛ lil mi cɔal i̱ lo̱o̱l. Ɛ kɛn ɛ bä kä tuɔm thi̱n lo̱o̱lä rɛy yiër. Bi win cuɔ̱ŋ, bi win cuɔ̱ŋ nɛ. Mi ci pi̱w rɔ ri̱t bɛ ji̱thkiɛn gui̱i̱r nɛ. Cɛ thuɔ̱k cɛ loc cuɔ̱k cɛ loc rɛy puɔl. Bɛ gui̱i̱r jɛ bɛ wä Kiir. Ɛ jɛn rɛy jɛ lɛ pi̱w ɛ thɛm kɛ ji̱thkɛ. Riel, jueth, cur. Mi cikɛ ben bikɛ ben ni thalal puɔ̱nynɛ ben yieth rɔɔdɛ rɛy puɔl bikɛ ben cuɔ̱ŋ thi̱n. Thɛm kɛ pi̱w mi ci loc rɔ ri̱t kɛ ɣöö pay wäl kɛl ɛ jɛl loc rɔ ri̱t kɛ jɔw. Ɛ cäŋ ɛ nyɔc i̱ di̱i̱t bä. Bi pi̱w rɔ kap cuɔ̱ŋ ni thok Kiɛɛr kam Kiɛɛr kɛnɛ Lil. Lony bɛ rɔ moc kɛ mi yiëk wi̱n la pi̱w wi̱n ɛnɛ la wee ci pi̱w rɔ ri̱t. Mi cikɛ cuɔ̱ŋ thi̱n inɔ. Ɛ ci ji̱thkiɛn ɛ cikɛ rɔ lɛl nɛ gua̱a̱mɛ cikɛ rɔ luɔ̱ɔ̱c inɛnɛ. Kalath ba wee pi̱w ri̱t bi wä. Ɛ jɛn rɛy ji̱ la ŋual ɛ wä Kiir. Mi ci duɔth cɛ wä thaar puɔl. Mi ci duɔth dɔ̱ŋ ti yiër mɔ tëëkɛ lol tëëkɛ cin ni ti ŋuan ni camɛ. Bi wä duɔth. A yɛ yɛ loc lɛ jäk bä cä bi lɛ wä bɛ wä ŋa̱c ɣöö kɛ ɣöö mëëdan mi lel la ka da ka deerkɛ. Bɛ ŋa̱c i̱ ba näk mi wee wä bɛ wä ga̱ŋ ni rɛy puɔl ba wä jek. Mi kɛ cäŋ i̱ jek pul mɔ. Mi lat dɔ for example mɔ kɛ jɛ. Kɔn kɛ kɔn ji̱ kumɛ. Kumɛ canɛ tok. In the end zero. Kä nyany wan. Mëë ci a ben liɛɛr wä cuɔt ji̱i̱dɛ. Mëë ca moc yio̱w ɛ Jafar Mohamed Dimɛɛrɛ. Cɛ yio̱w wä ka̱n cɛ cam ɛ kumɛ ca moc kɛ duel. Jɛn kueet ëë nyi. Cɛ la go̱o̱c yɛ juɔc dɔɔr ɛ juɔc ni ɣä London. Ɛ lɔ duɔth wi̱c ɛ ley di̱t. Jɛn ɛ guic yɛn ŋuɔ̱t mɛ tämɛ mi ci ben ŋäc Jubɛ mɛ ya dhɔr ɛ däkɛ. Cieŋ ɛ ku kɔn kuäär mi laar ɣöö nɛnɛ ram mi la duɔ̱ɔ̱p kɔn ɛ guil i̱ juäth kɛnɛ cuur kɛ riɛl. Nyanyɛ wän mëëdan canɛ form. Mëë ci kɛn ɛ guic kɛn ja̱a̱ŋ ɣöö ci kɔn majority thi̱n cu ŋu tok cukɛ näk nath tok. Nakɛ kua̱r kɛn. Cu kɛn wä tɛɛr wä näk gua̱a̱k ko̱o̱r. Cu ram mëë dee kumɛ bi naŋ ɛ ŋut yɛt cu kɛn bɛ nyɔk näk ca bi köök ran. Köök ɛmɛ ci mi pay kɛn ɛ tok tuɛ ni thi̱n ni kä nyany wän. Ram mëë ni wä tɛɛr kɔakɛ ni ca moc ŋäc ti lot. Da̱rɛ ram mëë ni ŋut yɛt ɛ wut dhɔaaran pa̱ny wut yal puɔ̱n liɛm. Ca moc ɛ mi yi luɔt da̱rɛ ɛ jɛn ɛ näk wut ɛmɛ. Cɔl i̱ ŋut yɛt. Cua kumɛ kulɛ naŋ rɛc ɛ wut la cɔl i̱ Marial ŋu. Ɛ jɛn ɛ naŋ kumɛ kä Makal. Mi kumɛ kä rɛc. Mi kumɛ cop ci wut ɛmɛ cɛ ŋu lar. Gua̱ndit. Cɛ lar ɛ wen ɛnɛ dee ji̱ bä dɔɔr kɛɛliw kulu. A moc yɛ lɛp 10 mi ca yɛ jiö lɛp 10. Lɛp 10. Ci gɔn. Left, right. Okay. Kɛ gat ti tëë kulɛ jiɛn dee wec. Ba kulɛ wec nɔ ŋi̱i̱ni la masijini. Cɛ yɛn. Cua na cua kumɛ yua däk kɛɛliw yua kua̱r diaal ɛ jiɛn dɔɔr nath ga̱c tuni yua kɛ lɛth. Nath kɔŋ cuɔl kulaŋ ni ŋa̱ni kɛn diaal gat in del del diaal dee tekɛ guɔ̱r dee tekɛ duburi kɛn diaal yua lɛth. Cu gua̱ndit cuɛ duɔth. Mëë cɛ duɔth cɛ ŋu lɔ la̱t. Thil duɔth. Cɛ lɔ cam ni yio̱o̱kɛ cɛ kumɛ Jinub kä nyanyɛ wän cɛ cam. Ci kɔn luny dɔɔr. Canɛ SPLA ben nyɔk ɛ form kä Bilpam. Nyanyɛ tu. Ca kuakä diaal lat. Dhɔr ëë ku yɛl liŋ dhɔr ŋa̱ckɛ jɛ nɛy te kä Gambɛlɛ mi yal i̱ dhi̱ŋki miathin. Ɛ jɛn dhɔr Garaŋ. Ca meckä diaal ca kɛ nööŋ yakä la̱thi̱n. Kɛn mec cɛ ka̱pkɛ 104. Kɛn mec cɛ ka̱pkɛ 105. Kɛn mec cɛ ka̱pkɛ Jamus. Kɛn mec cɛ ka̱pkɛ Tiger. Kɛ mec pɛny la̱t jɔɔr ti tha̱a̱ny jɛ. Cu ja̱a̱ŋ lɛl cukɛ ben kɛ siathɛdiɛn. Cua kɔn dhɔk ni buɔ̱ny. Buɔ̱ny cuɛ nyany tu cuɛ juɔc raar. What happened? Cua kɔn cak ciöt inyɛ gani. Cuɛ duɔth mëë jäl kɛ tetdɛ riöp. Cu Gäräŋ lɔ kɔl ɛ cuɛ naŋ kä mi̱th ɛ. Jɛn ɛ kulɛ SPLA kulɛ nyieny kɛnɛ Nyanya Two. Ɛn mi lat history mɔ kɛ jɛ. Cieŋɛ pan gat kɔn dee i̱ dhɔr rɛy jɛ te ya cɔl i̱ Nuɛr Wɛw. Lo̱k kɛ Riɛk Macar ni jiök. Kueth kɛ Riɛk Macar. Dial kɛ ŋuɔ̱ɔ̱r. Ci Riɛk Macar cɛ dee mɛr kuäär. Ayɔ. Riɛk Macar thilɛ luɔt. Cɛ na dee mɛ lo̱ŋ ruic. Min kulɛ gɔaa kä wun Nuɛrä. Ŋäcɛ ɣöö gua̱a̱ ma mi wa bä thi̱n ilɛ, mi wa bä cu thi̱n yɔɔ bä cu thi̱n ɔ cä la yɛ thɔ. La ŋäcɛ. Gat ɛmɛ cikɛ duɔth. Ɛ kɛn i̱ ci nɛ yio̱w ci nɛ kɛ bɛny Kiir. Bakɛ cam Kiir kɛ. Cɛ Jɔ̱ɔ̱n Köök Nyuɔn yɛ naŋ. Cɛ Luk Jɔak cɛ naŋ. Cɛ gat kɔn i̱ di̱t ti ŋuan cɛ kɛ naŋ cɛ kɛ riɔl. Min kualɛ la riet ɛmɔ. Min lat ɛ history ɛmɔ kɛ jɛ. Kɔn. Wun mi yal i̱ Korea. I don't believe that. Ɣöö dee language mi ciɛ language cɛ liŋ kä jɛ. Kanɛ ŋa̱c ɣöö dee lat jɛ. Ko enough, enough, kä mëë cɛ lat. Enough, enough, kä mëë cɛ lat. Rɛy run diaal ti mi la lat kɛ kui̱ gatdä Macar. Kä Nuääri, Nuääri thok thok. Ɛ mi tëëkɛ jiäk mi a rɛydɛ kɛnɛ lar kɛ lär Garaŋ. Dɔ̱ŋ ŋäcɛ jɛn kä ruaadɛ ɣöö ja̱ŋ, but gat ga̱a̱c cɛ ka̱m raar yɛ lar i̱ ɣän ja̱ŋ. Ɣän raan ŋɔk, duŋni ɣöö ci ɣän Nuäär, duŋni ɣöö ci nɛy mac kuɔt in cakɔ ben rɛy Nuääri. Mister Kogrea, mi dee lar i̱ a rɛy col. Cien mi jiɔkni ji̱ thaŋ giɛ wɛ diet. Kɛ ɣöö ciɛ lar kɛ thokdu ɣöö nɛnɛ Riɛk Macar cɛ na da̱a̱ nyuunɛ bi wä kuäärä jɛn ciɛ yɛn dee na nyuunɛ thilɛ nhian ŋuan. Ɛ kɛ nhian kɛ da̱ŋ rɛw yɛ nhian wutdä. Ciɛ Riɛk Macar dee na ri̱i̱r rɔ rɛy wec ma bi cɛ dee tuɔɔk Riɛk Macar cɛ ri̱i̱r ina. Kök ciɛ wun a ŋa̱c ɛ walɛ Riɛk Macar cɛ ri̱i̱r ina. Min dee kua question. Min da̱a̱ thiec dee kɛ ji̱. Ciɛ ŋa̱c ɛ walɛ Riɛk Macar nɛɛnɛ ni duɔ̱ɔ̱r gaŋ ni mi di̱i̱t rɛy kä ja̱ŋ. Kä ŋu bi rɔ ca ba ilɛ warning ɔ kä Riɛk Macar ciɛ lo̱k already. Ɛŋa kui̱c ɛmɔ Riɛk Macar i̱ jɛn käm dustur kä ɣöö bi kɔn tekɛ bɛɛr ɛ walɛ Riɛk Macar. Ɛŋa kui̱c ɔ ŋi̱i̱cɛ kui̱c lɛ bɛ lat ɛ walɛ go̱o̱r ɣöö ba i̱ moc kɛ warning ɛ ja̱ŋ ba i̱ wä luc. I̱ ba kulɛ wee i̱ ɣöö ci kök i̱ cɛ ruac inɛ kɛ duŋ Riɛk Macar. Ama cu rɔ moc riɛk. Ci duth kä mi jiääk ni wen. Lakin dee nɛy jiök kɛ ɣöö ci nɛy ruac liŋ, thank you very much. You did a job. But cu rɔ jaak ba ji̱ moc kɛ riɛk. Ɛ wut jäŋä kɛ duŋ Riɛk Macar. Kumɛ ram ɛ näk na, ciɛ Kiir Mayar näk na. Ram ɛ näk na ɛ wut Buɔɔr, ɛ wut mi la cɔal i̱ Makui̱ Lueth kɛnɛ wut mi cɔal i̱ Kuɔl Manyaŋ Juk. Kɛ ciek mi cɔal i̱ Nyandɛŋ Gäräŋ. Ɛn kuɛ kɔn la pal la Kuoth. Kök. Thilɛ mi dee lar cɛ ni dee jiök i̱ thank you. Ba dee jiök ni ji̱ curɛ jaak ba i̱ moc kɛ riɛk kɛ wut jäŋä. Kɛ ji̱n ciɛ kui̱ny ni wen Riɛk Macar mëë juac kɛ jɛ, mëë juac kɛ jɛ, mëë cɛ wä rɛc. Cɛ wä twice. Ɛn ɣöö Gäräŋ mɛ juɔc aŋä kɛ jɛ, mɛ juɔc aŋä kɛ ɣöö ca lar i̱ kɔn bakɛ bi rɛc. Bi nɛy lɛ bi ruec, bi nɛy bi ruec wi̱i̱ kɔn. Ala ɣöö banɛ bɛ la̱t ni union thilɛ ŋa̱t i̱ union. Thilɛ South mi ka̱m kɛ raar. Ci Riɛk Macar cɛ wä mer pa ci jiök kac dumɛ wal. Kac dumɛ wal ɛ jɛn i̱ ca kulɛ ket ɛ gat jɔ̱ɔ̱ny adan. Jɛn i̱ ca kulɛ ket. I̱ cua ku jiök kac yɛ. Ko banɛ te border yɛmɛ ni kɔn kɛ border ni tämɛ. Ba nyin kɔn naŋ ba wä kɔk bikɛ nyin kiɛ no̱o̱ŋ bi kɛn mɛ kɔk. Thil ram cam ram ɔ. Banɛ tɛk banɛ da̱a̱k kä border. Guɛcɛ jɛ kök ni ɛn ɛ kun ci ɛn i̱ cikɛ nɛ nhɔk. Gat i̱ ti te kɛɛl i̱ ji̱ ni ɛn duɔth guɛt ɛn i̱ cɛ nhɔk. Kä Dapdup ɛn i̱ cɛ nhɔk. Kä Kɔaŋ Cɔɔr Alɛ ɛn i̱ cɛ nhɔk. Kä Lamboth kɛnɛ Tut Kɛw. Kɛ ŋuɛn miny pi̱i̱l. Ɛn i̱ cikɛ ni nhɔk. Kööŋ gat in kɔn. Cɛ kɛ puɔc col. Ɛ lar ciek mi di̱i̱t mi ti thi̱n. La macɛ kä kɛm mi nɛnɛ i̱ nyin jäär in bo̱r. I̱ cɛ thar a puɔc col. Ɛ jɛn dee kulɛ cieŋ ɔn. Ji̱n go̱o̱r ɣöö ba i̱ moc riɛk a gatdi. A wurɛ yiëëku ɣöö tëk i̱ gɔaa ca lo̱k. Thil ram nyiiri kɛ ɣöö ji̱n ruac i̱ jiäk go̱o̱r ni thok dukä. Ciɛ jɛn bi Riɛk Macar ja pëël ɔ. Ciɛ ma ciɛ jɛn bi ɛ ja pëël ɔ. Ca yɛn bɛ ben ni raar a bia nɛn lakni. A bia la ga̱a̱c ɔ karɛ kä nɛy la ruac a pi̱c ba Riɛk luny dunia ni thok. Exactly. Ɛn raan a ciek a gat däŋu mi nɛn i̱ jɛ. Ɛn i̱ cia nɛn kuäärun tëëdi min wëë na pal ka Africa Union. Kum män ni wum kiɛ nɛn ɛ män buny i̱ wucaca wucaca wucaca. Ɛn i̱ cia nɛn. Ɛ jɛn kuäär mi naan ɛ president min jälɛ la Robert. Jälɛ la Robert lathä jɛ. So ɛn dee jiɔkni ji̱ Kok Rɛ̈ɛ̈ ci ni bi jiɔk thank you, but ruac ji̱ ci lat ci nɛy liŋ. Dee jiɔk math. Ɛ thok Nuɛrä ci lɔcdä tɛth kɛ ji̱. But cu rɔ go̱o̱r riɛk kɛ ɣöö gat ci kɛn diaal bi ruac kɛ ruac ci ruac ji̱. Kɛ ɣöö ji̱n ji̱ raan kumɛ. A ji̱n dhau bit kum mi di̱i̱t kä mi yɛr ba ŋa̱c ji̱. Ŋa̱c ɛ Thɔɔt Jeny. Ŋa̱c ɛ John Köök Nyuɔn. Ŋa̱c ɛ kɛ kɛn diaal yɛn gaat it kɔ tëë bä kä Jazira ŋa̱c ɛ yɛ thil ram mi kuecä mäni ɛ duɔth guɛt ɛ te yɛn kɛɛl ɔ ŋa̱c ɛ jɛ. Ɛn ɛ cɔɔl ɛ jɛ a piukɛ. Komi ɛ wä läth ɛ kakä ni puɔ̱nydɛ la po̱cɛ la ya guic ɛ ɣöö ca bä guic ɛ gɔaa nyiti. Bɛ kakä ni woc bɛ lath ni bieyni bɛ rɔ cuk kɛ gɔaa ni a cɔl ap cukɛ. Ɛ jiɛ cukɛ kä mi bä kä Sudan. Kän that time maybe kɔn du faani kɛ. Thank you. Ɛn di jiɔ ruac ci lat gɔaa, but cuɛ nyɔk mi rɛɛp yɛ bɛ imoc problem. Kä jam. Kɛ ɣöö gat i̱ cikɛ ram mi la thuɔ̱k cikɛ nɔ nhɔk. Ciɛ yɛn lo̱k yɛn thuɔ̱k kɛ ɣöö bi yɛn a lar yɛn kui̱ yɛn la gak Riɛk Macar kä bi yɛn Kiir wä jiök i̱ ɛ duɔl ca duɔl ɛ nyi Riɛk Macar kɛ ci pa̱a̱th mi wä kɛ pa̱a̱th luni ɣöö nɛnɛ bi te problem kä banɛ yɛn. Ciɛ jɛn ɛ täämɛ ci cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö cia ja̱l kɛɛl dɔɔr yɛn ɛ Riɛk Macar kä ji̱n gat Nuäärä. Cɛ wä kik. Cɛ wä kik. Kök. Ci riɛm Nuääri cɛ wä kik. Cɛ wä ben kä brain du. Brain du cɛ duɔɔk ka̱m raar. Ciɛ bɛ lat dee jɔc. Ala wee ɛ lɛ rɔm ni mac wi̱i̱dun cäŋ ɛ lat jɛ ci dee liɛc. Dee jiökni ji̱ ɣɔ̱n ni jɛ. But cu rɔ nyuth nɛɛkun ɛlɔ̱ŋ. Ba i̱ yuɔt yiër. Jɛn dee lar in wa. Thank you very much. Min da̱a̱ diɔt yɛn. Wec nɛn ti nath. Na mi te yɛn kɛ union. Unity ca bɛ ci kɔn go̱o̱r kä raan. Unity ca Nuääri dap kɛ jɛn wal. Democrat ca Nuääri dap kɛ jɛn wal. Ɛn ɣöö nɛnɛ la ram mi raan wec mi cäŋ ɛ kumɛ cɛ ŋäc. Bɛ cieŋ jäl rɛy wecdan naan bɛ cieŋ jäl a wëë dhɔrɔ bɛ ŋa̱c ɣöö dhɔrɔ mɛ thil mi cam kɛ thi̱n. Kä bɛ ŋa̱c dhɔr mɛ ri̱ŋ ji̱ kɛ ti mi cam kɛn thi̱n. Kä bɛ ŋa̱c ɣöö tekɛ yaŋ mi tekɛ cak mi cam gatdɛ mi dhɔr mi tekɛ gat. Ɛ yɔɔ mi wëë ben bɛ lar a gaar i̱ dhɔr gɔal ŋak i̱ cu jɛ thilɛ mi cam kɛn ɛ thilɛ kɛ kuän. Kä tekɛ gat mi tɔt kä thilɛ kɛ yaŋ. Democrat Nuɛrä. Min ku ja̱a̱ŋ lɛ wä lo̱k kɛnɛ wä kɛnɛ yar. Wä kɛ lac kɛ jɛ wä kɛn cieŋ wä kɛnɛ la̱ny nyɔɔr. Ram mɛ mɔ mɛ jäl dhɔrɔ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ deer kɛ run waŋ. Kɛ run waŋ pay piny baak kɛnɛ thiak in thil na kɛ thaa ŋuan. Wut mi di̱i̱t mi tekɛ ŋɔak bɛ jal tok in kɛ rɛdiɛn mɔ bɛ luk bɛ wä ni guɔ̱m in anan. La lueek ti 20 la ka jälɛ. Mi cɛ dhɔr ɛmɔ wä jek thilɛ dhaar mi röth thi̱n. Kä thilɛ yaŋ mi lär thi̱n mi te dɔw mi yɛ nɛn mi ca yian piny kɛ jɛn thaak ŋuan ɛmɔ ɛ wä kä thaak dhiec. Bɛ ŋa̱c dhɔr ɛmɛ tëë problem. Dhɔr ɛmɔ mi tëëkɛ dhɔl. Kiɛ tëëkɛ nyam mi ci ŋuak ŋa̱c inɛ. Mi ci lɛn. Bɛ cɔl i̱ jɛ bi̱tdä bɛ jiö. Nya ŋuŋu ber guuriɛ ber kɔr. Ɔn ca ja ŋa̱c kɛ nɛy diaal a ja ŋäc ciek man gatdä bɛ ŋa̱c i̱ ram ɛmɔ cɛ riɛk ɛ te dhɔr ɛmɛ cɛ nɛn. Ba naŋ mi ci ɣɔ̱k ben wi̱c. Ba dɔ ya̱a̱ŋ ba jiö ja̱ŋ buɔthɛ. Bi man ja̱l kɔɔrɔ bɛ cuëc kɛ jɛ kɛ. Ben wä nya ŋuŋu kɛ ɣöö kɛt nhɔk kɛ rɔɔdiɛn la kɛ rɔɔdiɛn cɔɔl kɛ gua̱nikiɛn. Kiɛ ciek ɛmɔ bi ɛ ner kɛ ner ɛmɛ mëë tekɛ jɛ nyiɛɛdä. Ɛ nya ŋuŋu. Nɛmɛ thatdä mɛ bi jɛ luak kä ciɛ thatdä yaŋ i̱ pay dieth. Bi yɛn luak kä nyam ɛ tɔr ɛmɛ. Ɛŋu ci yɛn ɛ ruac ɛ gari. Dee gat cu jɛ te nath i̱ gat ɛmɔ gat mi tɛk yɛn mi tɛk ɣɔk ti ŋuan. Irun bɛ jal nyɔk inɔ. Amäni wee cɛ ŋa̱c i̱ ba bɛl ba kɛ cam. Ala wee nɛy diaal rɔ̱ŋ nyinkiɛn. A jɛn Democrat Nuɛrä ciɛ mi dee ben yar. A cueeri ti cueeri ji̱ rɔ ŋi̱eec kɛ kuël. Kual kɛ kuën, kual kɛ rɛc, kual kɛ ɣɔk, kual kɛ anything, kual kɛnɛ. Ja̱a̱ŋ duŋ mi diëër na 20 years gar. Thilɛ mi lɛl kɛ yio̱w, thilɛ car mi latkɛ, thilɛ wec mi ca biël. Lɛl kɛn kɛ ŋu? Ma kɛn kɛn wecdiɛn biɛl. Ti ji̱ kɔn tekä bar kɛ dhal kɛ ti lät jalap kɛ liŋli̱th wäl. Dak ti kɛn kɛ lath. Anather cäŋ dee ku lar kɛ ɣöö gua̱a̱k ɛmɛ. Latkɛ ni gɛɛm thi̱n ɛn Sobat area ɛn Upper Nile Malakal latkɛ ni gɛɛm thi̱n. Ca bä moc car, ca bä moc ti̱c, ba ti̱c ka latkɛ ba däk kɛ ɣöö ni ɛ ti̱c dee a lat jalap kɛn diaal ɛn ca jɔp piny kɛn diaal kulu. Ci thok. Ɛ ci ŋuäni Nathɛr ci ti̱c ti kɛl kɛɛl tekɛ thi̱n. Malakal ca tec ni jɛ, ca tec, ca tec, ca tec kɛ nɛ rɛŋ ca tec kulu. Wuni Dɛŋkani. Tämɛ ya nyɔk loc ci rɛy lɔɔkä. Ma thuri ci lät yɛn. Ti tha̱a̱ŋdiɛn dua̱ckɛ ni yio̱w kiɛ raar wi̱c ɛmɛ kɛ contribution kɛ ɣöö rɛy lɔɔkä li̱w na thi̱n kɛ rɛw. Bi dɔ̱ŋ diaal ti la mey ba no̱o̱ni wä gua̱a̱k wal rɛy cië lɛŋ. Bi dɔ̱ŋ bikɛ lɔ mac rɛy cieŋ bikɛ lɔ math pi̱w ma thuri. Tɛth yɛn kɛ guer yɛn kɛ Kiir Mayar. Yɛn ɛ wä luny ta̱a̱ bä wä luny. Why you run away? Ŋu ken low lipɔ, ŋu ken i̱ thɔɔl lipɔ? Ŋu ken ku tɔŋ liɛ lipɔ ma bar rɔɔd ma loc kä Jubɛ ku gaat nɛɛni kɔ̱kiɛn ku lɔ janakɛ kä ji̱n ëë yor talimat piny. I̱ cäŋ man pɛlɛɛk kiɛ dɔaaŋ kiɛ ti̱c cuarɛ päl. Wac bar rɔɔd. Guäk. Wä luny ɛ ji̱n guäk. Why you run away? Ŋu ken gaat i̱ lipɔ? Wä ŋäc jɛ ci dee yɔ raar ci rɔ dee nyɔk kɛ loc kä Jubɛ ciɛ dee nɛn kä ci Makal ciɛ dee nyɔk nin. Tiathikɛ mɛ ma thuri kui̱ci gua̱a̱r nööŋ yio̱wkiɛn thi̱n ɔ. Tha̱a̱ŋdiɛn naŋ kɛ gaa ji̱n thi̱n i̱ ro̱l ɛmɛ. Kä Canada, kä America, kä Australia, kä Europe, kɛ ɣöö ciɛ manida li̱w kɛ kɛ pi̱w kɛ duŋ thi̱i̱ni. Ci dɔŋ bi la jäl bikɛ lɛ wä ni kɛ Nyandiŋ. Kɛ dee kɛɛliw. Bikɛ lɔ mec kɛ cäŋ bikɛ rɔ la ruɔl dɔŋ wuni kɛn dɔŋ mɛn bikɛ rɔ luɔl bikɛ lɔ mac dhɔr kɛl. Iruel mi ci na luny cäŋ bi ram wä dhɔr bi ram wä dhɔr. Duŋ ciɛ wä ji̱n blit. Mi a talä. Deri ma thur di kɛ tiath. Cɛ ku jɔɔc kɛ ji̱n thil kum mi ŋäci. You are stupid. Kä ɣöö mi ci wä kä deec bä deec la ran ja len di len di ram mi ci gɔ̱a̱r mi dee degree dee riɛ liny. Pi̱w cie min te yiër naan ka Upper Nile deri ɛ thɛc Nile naan deri pi̱w ɛ thɛc raar i̱ ci Nuääri i̱ ci pi̱w cɛn mi math pi̱w ɛ. Kɛ pi̱w tekɛ pi̱w ti wa go̱r piny. Di ma thurikiɛn di a tieth kɛ dɔ̱paw ni. A wä luny i̱ te very stupid kɔn. Bi giɛk in nɛy piny ti rɛk wa. At that time a kɔn bi giɛk ni piny tɔ̱ bi li̱w bi wä ni piny mɛ. Ci bi li̱w a juey bi näk ni. Ɛn ni ku te kut kiɛɛr ci bi raar bi nyɔk kä kac yɛ kulɛ kac bi mec bi kɛ ben thol. Rɛy lɔkä ɛŋa bi mec kulɛ thok lɔɔk mɛ ji̱ rɔ bärɔ. Kɛn dhubat diaal ja̱a̱ŋni kɔn kɛnɛ nueeri diaal kɛn kua thuk tɔ nakä kɛ. Bi rɔ nyɔk, bi ku rɔ kulɛ nyɔk bi rɛy lɔkä ŋa. Ya bilidi tɛ. Yɛn gaat Bor Cär. Jɛn lia̱a̱ cɛ pɛ̈r rɛydan la nhial. Ɛŋu bi lɛ dual kɔn? Kä walɛ ci la niw kä ɣöö nak kɛ gaat kɛn ɣöö nak kɛ män kɛn ɣöö cuath kɛ tiec kɔn i̱ nɔt niw. Lat ni jɛ. Yɛn gat in dhubat lat ni jɛ. Kap in dɔ̱diɛn. The move. Kɔn ɛmɛ ca second move tämɛ. The third move. Gat thilɛ gat jäŋ mɛ palkɛ cä kɔn lat yɛ mɛ dan ca wa wut mɛ puɔ̱ny cin ɛn ci ɛn puɔ̱ny cin. Mɛn an in tekɛ Bor mɛ kɛn kɔn thuk. Wun ya bi thuk ram in dɔ̱diɛn bi ɛ thuk kɔn. Kɛ Bor ɛ kɛn jiök Kiir Mayardit ɔ nuni riey nhial bok ni kɛ riey nhial. Ɛn wee ba dec wa kakɛ bɛ ben nyieny kɛ Nueeri kɛ Bor ciɛ Kiir Mayardit. Kiir Mayardit kɛ ɣöö kɔanɛ mi naan very stupid enough. Ɛn wee wa gat ni jɛ Michael Liŋli̱th ciɛ ŋäc. Ɛ jɛn ɛ kukɛ lɔ wa waŋkɛ wa̱a̱y wa̱a̱y. Ɛŋu ca duɔth thur ɔ, ɛŋu lap kɛ yɛ kɛ Facebook, ɛŋu luɔt na dee yɛn kɛ näk kä ca kɛ thur. Why not? Ba kɛ thur ba jäk jɛ. Ɛn gua̱ndun ni Liŋli̱th kɛ ɣöö kuɛ yɛ support. Bi nɛy kula thiec ɛ ɣöö nɛnɛ cikɛ nɛn mi cɛ wee yiɛth cɛ kɛ nɛn ba jɔɔk kɛ kä kɛ nɛɛku tin ku support kɛ nɛ gaat ti. Gatdɛ nɛɛmɛ te duel walɛ ca man näk kɛ kɛn. Ba kä lat. So ɛn min da̱a̱ ruacdä min dee pek thi̱n mi ci bi wä ŋä ɛlɔ̱ŋ. Yɛn gaat Nueerä palɛ ŋak nɔam kamnikun. Ɛ i̱ nhɔkä ŋak, ɛ i̱ lo̱kä ŋak, ɛ i̱ nhɔkä ŋak, ɛ i̱ nhɔkä ŋak. Nɛmɛ cɛ wä thɔrɔɔt kamdan kɛ wut jäŋä. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n Bol Makuëë cu rɔɔd lɔ tɔ̱. Ma bi raar kɛ bi raar ma bo̱dhol. Bi raar kɛ bi raar ma kaal. Yɛn Nueeri cuarɛ baŋ a kuret. I̱ ma kaal i̱ cɛ wä kä wun nyuŋ, wun nyuŋ mi gök mi di̱i̱t. Ɛ nyuŋ pua̱nykiɛn ca ka nak kɛ ɛ ja̱ŋ. Mɛ derɛ wä nhɔk a ci cäŋ i̱ ma kaal moc ni yɛ kɛ ciek. Dee nhɔk wä dee dee bap mi naan bɛ ben yar kä nak ni Nueerikiɛn. Mur cik, nyuŋ cik Nueeri. Mɛ lɛ yɛn baŋ a kuret ɔ mi bär, mi bär bär, mi bär bär. Bi yɛn ɔ kuret i̱ bɛ ben ni thuɔ̱k. Ɛŋu cia rɔ luek ɔ? Kɛ ka̱a̱cni. Ɛn ma kaal mi yɛ tekɛ gök nyuŋ, mi bɛ ben näk Lɔw. Ɛŋu cakɛ lɛ näk ɔ? Ma kaal, riɛmdɛ riɛm ja̱a̱ni. Ciɛ riɛm Nuäärä. Ɛ wut jäŋä. But ɛ wut jäŋä mi ca ben dap kä lɛn Nuääri. Kä nyɔk ɛmɔ mi nyɔk mi ja̱ŋ. Ci riɛm da̱a̱ riɛm Nuäärä dee kɛ wä tuäth kɛnɛ ma kaal dee mɛ lät mɔ dee lät. Kä jɛn mɛ jɛn ɛ kumɛ mɔ te kumɛ dee wä ko̱o̱r ala wä tuäthɛ ɛŋa ca ɛ nɛɛkɛ ca näk a nak näkɛ. Kuɛ la kum bäni. Ma jɛn wä thia̱t ciɛ ram mi cop. Kɛn dhubat diaal i̱ di̱t kɔn kɛn diaal i̱ general kɔn li̱w ni diaal kɔn ɛŋa thil gök kä kɛmɔ. Ŋäc kɔn ɛ kɔn diaal, we know ɛ bɛ raan tëëk ɛ gök. Kɛn ma ka lun ɣöö thia̱k. Duŋ bul in thuɔ̱k thuɔ̱k ni te la nyieeny kɛ na cië mëë te Gatdet, cië mëë te Matit, cië mëë te wur mɛ cɔl i̱ Maliny Kawai, cië mëë te ŋa kɛn gat diaal in la nyieeny kɛ na ci raan ɛ wä go̱r gök. Bi nyieeny kɛ na your force kɛ ji̱ lɛ ɣet dec. Ɛŋu lɛl wä tuenh na ɛ jɛn wä ji̱n thil i̱ luɔt ci yi̱ ram mi cop. Ɛn ma kal mi jɛn i̱ bɛ ji̱ rɛy lɔɔk ɛ tëëkɛ nyɔk mi yɛn tueeth i̱ bi na i̱ bi lɔw bɛ näk kɛ jɛ. Kac di mëë wal. Ɔ lɛl i̱ li̱th ni mi lɛ gök a lɛl ɛ gök ɛn dämɛ ɛ gök Nuäärä. Kä ji̱n ɛ ji̱ Nuäär. But ji̱ dee thɔk mi dɔ̱ŋ ɛ ja̱ŋ kä ji̱n ji̱ di gua̱a̱mɛ ɛ ji̱n ja̱ŋ. Ci riɛmdun cɛ mac kɛ Nuääri. Mi wä riɛm kuath Nuäärä wä ben bɛ teti bɛ i̱ töl piny kä bɛ gat mi wä töl piny nyuŋ. Nuääri tekɛ Kuoth. Mi ci rɔ dil bä wä la ka tueth bä la ŋɔl ka yɛ kamina. Ŋäc jɛ tɛmɛ nyɔŋ mɔ mi ci wä no̱o̱ŋ. Ɛmɛ ci kamä mɔ bɛ tim ni jɛ kä wä bɛ ba̱ny piny. Yɛn Nuääri cuarɛ youth i̱ tëëkɛ gök mi Makal Kuɔl i̱ yɛ ben i̱ tëëkɛ gök mi di̱i̱t mi cɛ lɛl ɛŋu. William Nyuɔn ni ca näk ɛ mac. Kä tëë gök yɛn ɛmɛ. Gök ɛ ken wä thi̱n ro̱o̱ lat nan ɔ ɛ ŋa ken wä kä jɛ. Ken ca bɛ näk ni ɛ mac puɔ̱nydɛ. Ɛ gök diɛn ken wä thi̱n ɔ dhɔran nan. Ɛn ɛ gök cɛ wä thi̱n. Ɛ gök wi̱i̱ wä mëë cɔl i̱ Jök Lɔw. Ɛ gökdɛ. Kɔr Yɔm Gil ɛ gökdɛ. Ci Ga̱a̱c Atem ɛ gökdɛ. Lual Diŋ Wuɔl ɛ gökdɛ. Kun Thual ɛ gökdɛ. Nyaduɔl Jieny ɛ cɛ näk ɛ gökdɛ. Kɛn diaal ɛ gök ti kɔn ti rul Ji̱käny thil ɛ gök ken ɛ wä thi̱n. Ɛŋu ca lɛ ben näk ɔ kɛ mac? Mi ji̱n i̱ näk na ɛ ti̱i̱ kɛ Kuoth mi la näk na yɛn ɛ jɛn gua̱n wal mi la na näk ɛ ɛn guic yɛn ɛ la wa tëë ram kɛl bi Kuoth lɔcdɛ wä top bɛ jiök wä näk ɛ. La ben i̱ yath kɛ ni jɛ buɔt buɔt inɛ ba näk. Ɛn wurɛ ruacɛ te nɛy kɛ raan ram mi ci na thuk raar ciɛ waŋ kä Nathir. Cɛ na thuk. Kä cäŋ ëë ci riɛkdɛ ben ɛ ɣöö bɛ li̱w bɛ jiɛɛn. Gatdɛ mi daap jɛn puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛn ëë näkɛ gatdɛ ni tuŋ gua̱ru. Cuɛ wä cɔk kɛnɛ luaak kɛnɛ cuɛ cɔk. Cuɛ näk. Thilɛ cu dal kɛ ɣöö te raan kɛ gök kä tëëkɛ wal kä tëëkɛ ŋu rɛy ni ɛ jɛ lat ɛ jɛ kɛ lat go̱o̱rɛ bɛ lat. Ɛ ji̱ näkɛ la wä nyiee yɛn. Bi yɛn dual kɛ Makal i̱ tëëkɛ gök nyuŋ mi di̱i̱t mi jɛ nööŋ jɛ thurbiɛl yar. Thurbiɛl in diaal kɔn bɛ kɛ yar ti ca käp ɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö bɛ kɛ yar kɛn diaal. Cɛ ku yar puɔ̱ny Bo̱o̱r Cäär kä ruaadɛ kɛ ɣöö jɛn cɛ bi yɔ. Bo̱o̱r Cäär ɛ jɛ la na näk ɣɔɔth dee bam ni kɔŋ cikɛ na näk. Ɛ min ci kɛn ɛ kap min tëëkɛ lo̱o̱di ŋa biɛ wä lat ɔ. Bi kɛn ɛ kap kä Israel kiɛ bi kɛ raan jur kä Israel mi biɛ bɛ lat. Mi bi pa̱a̱tkɛ bɛ kɛ wä nööŋ ɛ thɔŋ ɛ bɛ bɛ lat ɛ gua̱a̱mɛ kɛ yio̱o̱di kɛ yio̱o̱di ba lätdɛ. Repairing. Bu Jazira ram mi kuëë repair. Yio̱wkɛ bɛ kɛ luäŋ ɛ Kiir. Ɛ kɛ kuëë luäŋ. I̱ yɔɔ cɛ ku ka̱n ɛ ca ku la̱t ɛ cɛ ku thuɔ̱k. Bɛ ku lɛ bɛ lɛl ŋu ɛn bɛ ben tɛɛr i̱ jɛ ko̱r. Again tëë nɛy la näkɛ. Ba ram ëë gɛɛr ɛ bum ni lɔcdɛ jɛn ba nyɔk ɛ ɣa̱r kä kɛ ba ka̱m raar. Kɛ ɣöö gut jäŋä cɛ nhɔk kä tëë mi jäkɛ mi wä puɔ̱ny. Mɛ köök kɛn dee kɛn köök kɛ mi ci li̱w mi jek kɛn ɛ ci li̱w. Ca Bo̱o̱r Cäär käp, ca Bo̱o̱r Cäär käp, ca Bo̱o̱r Cäär käp. Bo̱o̱r Cäär mi jek ɛ ci li̱w. Mi Kuoth in Kuoth ɛ nyɔk mi ci mi jek ni jɛ ɣöö nɛnɛ ci mi yac ɣöö cikɛ bi wiee mi den duackɛ tëë ca ɣaar ɛ kɛ ɛ kɛ ci wiee. Dee bap ni ca ɣaar ɛ kɛ nyɔk rɔɔdiɛn i̱ jiäk. Mɛ jɛn i̱ gökö kacdɛ mi wal i̱ nyɔk ɛmɔ. Jak yɛn Makal mu yɛn i̱ caan ni bɛ wä i̱ ci na dual kɛ jɛ. Ji̱n Makal dee na dual ji̱ SPLA la ŋuan lɛl thi̱n mëë dee kɔn ɛ ben tiw. Ci ŋu mɛ lɛl nyin ka̱a̱cniku. Ciɛ jɛn wä walɛ mi ci tekɛ caan ci wä nyieny gua̱a̱k ci wä nyieny thi̱n kɛ na mi ci na joc. Yani ba wä bumi. According to tiktik ɛ wi̱i̱du. Min wi̱i̱ tɛɛr ko̱r. Kä mëë ji̱n wut ɛ ŋu lɛl wä tueeth ɛ gök. Come to law. And your hand kɛ macdu mi jäl kɛ ji̱ bi ben nyieenyɛ kɛ. Bi lɛ wä go̱r lɔ bi lɛ wä go̱r ni nyuɔ̱ŋ i̱ wa ji̱ tueeth wä bi na wä näk. Ji̱n yɛn ɛma bo̱r. Ram ɛ wä ken kɛ yɛ mɔ bɛ loc jɔk ala wä ɛ ŋɔl. Bi ram kɛl bɛ duth li̱th kä yɛ cia bi loc jɔk yɛn diaal. Ɛ jɛn mɔ ɣän. Dee lar ɣöö kɔn cua na ruacnɛ dualä. I̱ ci ŋak tenɛ, i̱ ci ŋak tenɛ, ci ŋak tenɛ. Ti di̱t ti a ca runi ŋäcɛ kɛ Makal. Cieŋ ɛ lim nɛy ɛ. Cieŋ ɛ lim nɛy wumɛ bar kul. Tha̱a̱ŋ nath tɛmɛ ni ji̱ diɛn la wä raar raar i̱ bieyni. Kɛ mi ca pek dee nɛn kaaŋni kɛ papaari kɛ ŋuni kɛ wä thurbiɛli kɛ ŋu kɛ bi yam ni ca luŋ. Ŋäcɛ jɛ Malakal puɔ̱nyni. Kɔn nɛy tëë ci lar kä keny nɛy raar kɛ jalap ci nɛy keny raar kɛ ɣöö nɛnɛ bi nɛy ben cam ni ni̱th nath. Mëë ci nɛy liep ɛŋu ŋu nak ɛ tëk ɛŋu dee tëk ɛ Makal right there. Jɛn nyieny kɛ na rɛy lɔkɔ. Makal ŋu kin iliw kä ciɛ liep in kumɛ Pacir yɛ rɛn ɛ dɛr. Ci nɛmɛ riŋ kä Bentiu tɔɔn ci nɛmɛ rɔ ri̱t. Cɛ loc kä Jabal Nuba. Ɛŋu ken iliw mɛ ŋot ɛ ti raar ɔ. Diɛ wiɛ kɛ nɛy di kä bi ko̱r ji̱n cikɛn ciec ji̱. Ɛ kac lɔr ran ɛmɔ mi lät ɛmɔ ciɛ thok. Kɛ gua̱a̱r ti̱i̱dɛ cu na dhiet. Ciɛ ɣän. Cän te dee wec cä lɛ jiɛn. No. Mi ta̱a̱ wi̱cɛ täämɛ cän dee dee nyuur ala muɔthin dee ɣän a ɣal dee riey jek ɣän da̱a̱ bi̱t mi ciec ji̱. Thilɛ mi leny ŋä. Nyin bɛ tiɛw dee ca lat lät ɣän ŋa̱c, I know you, ŋa̱c ji̱ gɔaa. Ɣöö Makal i̱ ŋut ɛ lɛl ɔ. Ŋa̱c jɛ ji̱n askiri. Ŋa̱c jɛ ŋäc ji̱ tik tik kɛ ko̱r ɛ ɣöö talimat ko̱r dee riɛw tɛɛr di ŋa̱c jɛ. But cu na ben dhiet. I̱ di na ben jiök i̱ jalä kɛ nyɔk mi yi tueeth ɔ, nyɔk mi yi tueeth ɔ jɛ. Ciɛ jɛn nyɔk mi ci kɔn diaal wä thi̱n. Kua nyɔk mi dɔ̱diɛn. Nyɔk mi kuäärɛ wut yal luny biɛl mi walɛ. Ciɛ jɛn. Ɛ Malual ɛ wun kɛnɛ Malual ɛ ri̱ŋ. Ciɛ kɛnɛ nyɔŋdɔ. Mi ci Kuoth ilɛ wä moc gɔkdu mi bi gaŋ. Kuɛ pɛr tɛk ni ji̱ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ci buɔt bi jek kiɛ dɔ̱ŋ ca i̱ bi näk. Ɛ mi di bɛ lat ni jɛ i̱ bäkɛ näk ɛ lɔw i̱ jalɛ kɛ gɔkdä. Ɛ jɛn jiɛk ɛ bo̱o̱r cäär. Kac duëë ci ɛ nyɔk jɛ. Ka ŋuɛt ɛ lieth ɛmɛ gar. Ɛn ɛ jɛn gua̱nan ɛ dee pɛk thi̱n nɔmɔ. Ɛn cɛn bi wɔlɔ. Lueek ni gat i̱ kɛ ɣöö kɔn cuana ruany ɛ dualä. Lia̱a̱ thil ram ci ŋuɔk rɔɔdɛ ci mari. Let me tell you, ba lat yɛ gɔaa. Mi tɛɛrɛ ko̱r gɔɔ ba wä näk cia keni. Ko̱ ci duɔ̱ɔ̱p ben raan näk na rɔɔdiɛn ŋu bi dual kɛ ji̱ mɔ. Go to fight. Cɛ yi thöp bi wä. Ɛ duŋ Junub jɛ näk ɛmɔ duŋ Nuääri. Ko̱ la kua Nuääri kua kɛ ŋa̱r ŋa̱r. Nakä gaatkiɛn kä nakä mɛnkiɛn. Ɛŋu bi la gaŋ kä rɔmɔ. Dhɔr mi nak kɛ dueny. Ci jalap ɛmɛ näk mëë nyieeny kɔn jalap cɔr. Ci jalap ɛ jek dee wec cɛ mɛ näk ci yɛn ci kɔn ɛmɛ liŋ. Miŋ. Yɔ̱ŋ. Dueny. Nɛy da̱ŋ dhiec ti tëë ram ci jalap ɛ näk mëë nyieeny kɔn jalap Makal. Kua thiec ni puɔ̱nydu pa̱ny puɔ̱nydu ji̱n Makal Kuɔl exactly. Cäŋ ɛ nyieeny kɔn kɛ jalap mi jalap kɔn joc. Näk kɔn cɔl. Näk kɔn dueny. Näk ɛ dɔaŋ. Dueny kɛnɛ miŋ kɛ yɔ̱ŋ kɛ cɔr. La ka näk ɛn ɛ mi cɛ kɛ jek wi̱i̱dan. Luni bä kan kenɛ mɔ kɔn thilɛ cɛ dee tuɔɔk. Kä what happened right now kä ji̱ kä Mamori du mi bi nyieny na rɛy lɔkä. Cuäthi tiec. Näk i̱ yɔ̱ŋ. Näk i̱ dɔŋ. Näk i̱ duɔ̱nyni. Näk i̱ ciöör. Näk i̱ mi̱eŋ. Bäkɛ. Ci wut Nueeri ji̱ dee mɔ luɔth ɛmɛn i̱ dɔ̱ŋ. Ci ciek Nueeri ji̱ dee mɔ luɔth ɛmɛn i̱ dɔ̱ŋ. Ci gat Nueeri ji̱ mi tɔt. Mi tekɛ 5 years old kɛnɛ 3 years old. Ko̱ liŋ ɛmɛ latkɛ. Ciötdu cɛ bi ruëëc wi̱i̱dɛ. Makal Kuɔl cɛ bi ruëëc wi̱i̱dɛ. Tɔ̱tɔ̱ dee kɔn kul guɔ̱ɔ̱r walɛ mëëdan mi ci jalap kɛ lät kä kɔn. Kä ɣöö kɔn kä rɔɔdan. Nä kɔn duac ni kɔn kɛ ni ciöör kɔn kɛ yiaŋ kɔn. Yɔ̱ŋ kucɛ ŋa̱c ɛ mi nun. Kömi ci wi̱cdɛ cɛ te problem thilɛ mi ŋäcɛ yɛn ŋi̱eec na kudɛ rot dɛ pek mi dɔw pɛn puɔ̱nydɛ jɛn dee kulɛ ŋa̱c jɔɔ cɛ riɛk jek. Ko Nasir kɛ 1987 to 80. Wut mi cɔal i̱ Kɛk, Kɛk, cɔal i̱ Kɛk. Kɛk ɛmɔ, it's long time, it's 1970 something. Ɛ 76 kiɛ 77. Yani i̱ wa cɛ wä ɣɔr, cɛ li̱w. Ca pul tet ca kuny, cɛ wä ɣɔr. Kin cɛ thalap de ku käp, ala wä cɛ ruac kɛ na. Kä jɛn ala wä cɛ muth wecdɛ kɛɛliw cɛ cieny. Ala ɣöö ca dɔar. Ca nööŋ kä kuany luɔl thɔn. Kɛnɛ ciek ni yɔ̱ŋ mi cɔal i̱ Kiir Jök. Kɛ gua̱n bi rɔɔn böth bol ɛmɔ. Mi la na kuäth ɔ. Tekɛ rɛy kä kuany luɔl thɔn kɛn yɔ̱ŋ kuany luɔl thɔn. Kɛ yɔ̱ŋ kɛl mi ci jiääkni wi̱cdɛ kɛ duŋ gankɛ. Ciek mi cɔal i̱ Col Ko̱o̱r. Mi la rɔɔda lät kɛ duel, la lät kɛ duel gua̱a̱m mi thiee kɛ rayɛ, la rɔɔda lät duel thi̱n kɛnɛ jiök ɛ da̱ŋ ŋuan. Ɛnɔnɔ lätdɛ. La thätdɛ bɛ jiök ɛ thätdä ala gaatkɛ. Bɛ rɔ thätdä bɛ rɔ moc ɛ kuän bikɛ mi̱th. Ɛ jɛn i̱ kui̱ yɛn la liŋ i̱ ci jiökɛ cikɛ cɛy lap kä köp ɛ köp. Min ci köp thuɔ̱k cɛ lath rɛy thaakdiɛn la kämɛ. Ci jiök duɔ̱ɔ̱k guic thilɛ mi la̱k cɛ wee kä kui̱ yɛn la diɛl guic ɔ. Kä cɛ cuɛc lam ni wän nani kua buɔ̱m ni jek. Ɛ jɛn i̱ ci yɛn ku liŋ nuɛɛr la wanɛ nɛ bi buɔ̱m ni jek i̱ yɛ köp ji̱ wun Col Ko̱o̱r. Ɛ jɛn yɔ̱ŋ mɔ lakin jälɛ kɛɛl kɛ na thilɛ problem. Cäŋ ɛ ca Nathir yɔn mac kɛ pay ŋuan. Cu yaŋ dɔ cikɛ te rɛɛk bok kɛ rɛɛk kɛ ŋa̱t ni kɛ mi ocirini. Lɔŋ rɛyni jipni bok kɛ jɛ tekɛ rɛɛk thilɛ rɛɛk. Mɛ mëë ci ko̱r cop ni gua̱a̱dɛ cɛ cop ni kä pay bärɔw pay bädäk. Cɛ ku wä tɔ̱dɛc. Ken kɛ jiɛn. Gua̱n bi rɔɔn jɛn ɛ ji̱ jiɛn cɛ guic inɛ mɛ bi na li̱w thi̱n. Cuɛ rɔ bar cuɛ ŋɔc cuɛ wä nɛ ni kɛ mi cɔl tuɔ̱ nyath. Cuɛ wä loc ni cielɛm. Cu kɛk kɛn ɛ ker jiök cukɛ duɔth. Cukɛ ta̱t ko̱o̱r kɛ na mi wä nakä ti. La kɛ ben jiäk ɛ dhɔr polini cikɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Kä kar kɔn polini cikɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Kɛ ɣöö piny in cɛ tekɛ nhial mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi kɔc jɛ kɔ kɔc mi di̱i̱t lɛ kɛn wa cuŋ thi̱n kä kar kɔn mi cuɔ̱ŋ thi̱n. Bakɛ nɛn ka ni ti kar ci dee ka jek ni wär wa ka wä ni kɔn wä dan. Na wä. Amäni mëë ca Nathir däk. Kɛ pay kɛl kɛ cäŋ jɛ daar wi̱cdɛ bäkɛl. Lakin kä ker jiök kanɛ nɛn ker jiök diɛw yani ci dɔw mɔm piny ci li̱w. Kɛk cɛ te rɛɛk. Amäni 92. Mɛ lony jɔk Jubɛ ya ben jek kiɛn rɛɛk tëkɛ cɛ kuak wut mi di̱i̱t cɛ dɔŋ la wec wi̱cdɛ low. Mëëdan ɛ ŋuɛt. Mi kua̱l lar wänɔ. Na mi cieŋ yɛn dhɔrun pek dhɔrun li yɛn a ŋäc cɛ wä pek nɛyni. Kɔn diaal ci kɔn politician ni ma ram mi kui̱c kumɛ. Ram mi teni jɛn kɛ kɛm nɛydan. Derɛ politic derɛ jek derɛ youth. Ɛn ji̱ kɛmä ji̱ ram mi ji̱ tha̱nykiɛn thilɛ gua̱ politic mi lɛ kɛn wä thi̱n. Okay, mi ciɛ ji̱n military thilɛ gua̱ deri politic thilɛ gua̱ deri jek thi̱n. Mi ti kɛɛl kɛ gaat decni ciɛ min lɛ gat na rɔ a cɔl i̱ child soldier. Deri politic deri youth deri ŋa̱c. Mi ji̱ ram mi gɔ̱r deri wä gua̱ politic deri politic deri. La dunan kap kɔn jɛ kɛɛl. Cɛ rɛ mi la wa canɛ wä puak. Banɛ dek nath banɛ kulɛ ŋa̱c i̱di. Ɛn wä ram mɛ dee a thuɔk lat ba wä luɔ̱c ni jɛ la gem kamdun yɛn da̱a̱r rɛw. Ba wä luɔ̱c, bi wä luɔ̱c ni jɛ la wä bia kuëth. Ci min gɔaa di wä lat di wä cum nɛɛkun. Kɛn min gɔaa di lat di ji̱ luɔ̱th kɛ jɛ di na luäk kɛ jɛ mi tëë mi ŋäci luni wä thilɛ yɛ ba cɔl i̱ ji̱n ŋa. Banɛ wä lɔ ruac i̱di. Kɔn min dee lat ɛn kum mi go̱o̱r kɔn ɛmɛ. Mi lar kɔn ɣöö nɛnɛ Kiir Mayar ci ruecdɛ jiääk ɛ rat diɛn kuanykɛ. Ciɛ kac luɔtkɛ ni jɛ. Kɛ ɣöö dee rat diɛn dee nyɔk ɛ kueny. Kɛ ɣöö Kiir Mayar mɛ cam ɛ yio̱w ɔ kɛ 20 years cɛ ŋu lat kɛ kɛ. Nothing. Lätdɛ ni nyin pua̱nydɛ kɛnɛ nyin dhɔaarɛ kɛ ɣöö ko̱kɛ na kumɛ mi dɔ̱diɛn bi na bi nɛk. Gat dee te ca Kiir woc inɔ gaarɛ. Ɛ mi ca mi ciɛ liŋ ji̱ ram ɛmɔ. Mɛ jäl kɛ mac kä jäl kɛ dee jɔɔ kä ti̱i̱ kä Kiir la jɛ amoc kɛ yio̱w ti ku dhieec. Bi ɛ lo̱k kɛ bi lar ɣöö nɛnɛ ram lar ɛ ba Kiir woc bi nɛy näk. Mi la kal deri ɛ lar ji̱n. Palä ruac ɛmɛ mɛ lat kɛ mɛ bul i̱ bul cien bi ruac kɛ duŋ bul i̱ bä ruac kɛ ɣöö ji̱n. Ŋäci rol buny. Ŋäci bo̱ŋga. Leny ŋuɛn meny kui̱. Ci yɛn per yɛn ɛ ŋuɛn ŋäci gua̱a̱k ɛ wa meny nööŋ thi̱n. Tut Kɛw. Lenyɛ jɛ. Ŋäci gua̱a̱k ɛ wa mec no̱o̱ŋ thi̱n. Please. Min dee la̱r ji̱. Lenyɛ Dak Duɔ̱ɔ̱p i̱ cop. Lenyɛ Lol Nyakiɛɛr piny liɛw. Kɛn gaat ni cam yio̱w kä kui̱c. Lol Nyakiɛɛr kua go̱o̱ri wa̱a̱ni ni thok duël man. Thok duël man ni Lol Nyakiɛɛr puɔ̱nydɛ jɛn go̱o̱r kɛ kum thi̱n. Kä cɔl yɛ. Lol Nyakiɛɛr kɛn dämani ruɛy Gatkuɔth go̱o̱r kɛ kumɛ thok duël mandiɛn kä cɔl yɛ. Kä thil mi yɛ la̱th in ya̱ŋ mi tɔt ni thil macdä mi cɛ yɔt. Thil a politic dä mi cɛ la̱t. Kä cäŋ ɛ pan ëë cɛ cop. Cua wä kuany rɛy nɛn diaal Riɛk Macar wä Gäräŋ ram mɛ jɛn bi lät bi kɔn kɛɛl ɔ kä New York. Malɛ, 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 nyamɛ käŋ. Malɛ, mama. Ca wä kam ni jɛ jɛ gat Nyakiɛɛr piny liɛw kä cäŋ ɛ go̱o̱r kɛ jɛ jɛ lɛ kɛ lɛw kɛ tharɛ. Thilɛ tikɛ wëë gua̱a̱m mac tamni. Kä na kui̱i̱r kɛ mi di̱i̱t gua̱a̱m. La wäni mi 20 ɛ buu tim buu. Ɛ Lol Nyakiɛɛr ɛ jɛn ci let kɛ hotel tämɛ Gambɛl. Ɛ jɛn ci kɔk kɛ duel lɔ kä America. Ɛ jɛn muɔc kɛ yio̱w ɛ jiök Gaa-jaak ɛ nak kɛ rɔɔdun. Yɛn kä rɔɔdun. A bi duɔth mi nɛy ti kɔn ɛ lar ɛ Lol Nyakiɛɛr kɛnɛ Kiir Mayardit mi lät kɛnɛ gɔaa ni jɛn. Nɛy ti lar ɛ mi la̱tdä kɔn ɛ Kiir jiäk kɛn nakä kɛn diaal ɛ ram kɛl a ci te raar. Thank you, Lol Nyakiɛɛr. Kɔn ɛ dup. Kɔn ɛ weni. Duundu cärɛ mi naan luny. La jälɛ mi go̱o̱r wä bɛ ɣɔk cam ruun la kɔn gua̱a̱m pek la ɣɔk thi̱n pan. Jɛn gua̱a̱ la tɔ̱ɔ̱c thi̱n bɛ niɛn thi̱n cɛ dee wä gua̱a̱dɔ. Pek la ɣɔk. Ɛ luny ɛ bä bɛ ciök kɛ da̱ŋ rɛw bä kɛ döör bä kɛ la̱th thi̱n bɛ thok dee la̱th kam ciök ni. I̱ ruun mi wa ɣɔk luny. Yaŋ in bo̱o̱th ɣɔk in nhiam. Ɛ jɛ la kääp ɛ gua̱a̱m ɛnɔ bɛ kääp ɛnɛ bi ɣɔk wä puɔ̱t. Bɛ wɛl kɛ pɛth. Bɛ jɔm jiöökdɛ kam ciök ni kɛ jɔk bɛ jɔm kɛɛliw kɛ jɔm kɛɛl mi di̱i̱t bɛ ruc. Bɛ rɔ nyɔk ɛ ben. Bɛ ben nyɔk ɛ wuth ji̱i̱rɛ gua̱a̱m. Ɛ jɛn ni mi kɛ ɣöö gua̱n ya̱a̱ŋ ri̱i̱ŋdɛ gua̱a̱n ci riɛk tuɔɔk thi̱n. Ɛ 1 second. Dhon da̱ŋ diɔ̱k mi cɛ kɛ ruɔ̱c kalas mi cɛ gua̱n ya̱a̱ŋ nɛn bɛ rɔ bär. Ɛ jɛn rɛy Lol Nyakiɛɛr cieŋ ɛ ca jiök ɛ Riɛk Macar ma wer kä office. Mi lät kɛ nɛy kɛɛl lɛn ni kɛ ji̱ New York kɛɛl. Ca jek pay nyuur duel gɔ̱rä. It's okay. Cɛ wä lɛt. Nhɔkɛ gat Macar cɔl jɛ ni baba. Ken nɛni jiök i̱ fuck you. Kä ken nɛni kɔak. Ɣöö ba gat Macar näk ɛ ja̱. What happened? A jɛn ɛ lar kɛ ɣöö nɛnɛ wec ci ja cam la̱a̱t kɛ. Mi la kal kɔn nɛy dee tɔ dɔɔr dee wuth thil ram kɛl. Mi luäŋ ɣöö dee ri ciet ɛ gɔ̱r. Thilɛ jɛ ciɛ ɣöö ciɛ jɛn. Lakin a wa wec ci ja cam la̱a̱t kɛ lɛ ja cam nyuankɛ kɛnɛ buɔɔckɛ kɛ da̱a̱rkɛ. Ɛ kɛ lɛ wec ɛ cam tɔ. Kɛn gatdi mɛ lɛ raan ji̱ da yuac nɛnɛ kɛ mäni kɔn banɛ ji̱ dan yuac. Cu dhɔran cuɛ däk kä kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ thiekɛ göök ti wi̱i̱ nööŋ nyuŋ. Cu dhɔran däk kɛ ɣöö nɛnɛ ɣän bä dhɔr ɛmɔ bä däk bä mathur kɛ tiɛth bä tëc kɛ cɔth bä män kɛ lom bä dɔŋ ɛ ŋuɔ̱t bä mi̱eŋkɛ bä kɛ näk bä duacnikɛ bä kɛ näk bä yaŋkɛ bä kɛ näk. Ciɛ jɛn ba i̱ ŋäth kɛ jɔ rɛy nuäärä mäni dɔ̱ŋ. Thilɛ jɛ ca i̱ bi ŋäth ɛ jɛ Makal. Ba ji̱ ŋäth kɛ ɣöö cäŋ ëëdan ci jiɛɛn ci gua̱a̱k ɛ wa mäc nööŋ thi̱n ci ɛ puɔl ɔ ci ɛ jäk. Cäŋ ëë ri̱i̱t rɔ luc jɔk luc ɣä Bentiu. Yɔr kɛ lɛny ni ŋuädun. Cu na bɛ dhiet ti tëëkɛ nyɔk mi jäl kɛ ji̱. Mi jɛn nyuɔ̱ŋ ëë cä wä thi̱n ɛ ŋuɔk ɛ nam. Ŋuɔk ni nam mɛ jiath yɛ waakɛ. Wa nyuŋ. Ka ji̱. Ciɛ jɛ näk Bo̱o̱r Cäär ɔ. Bo̱o̱r Cäär tëëkɛ duunä mi näk ɔ mi ciɛ näk go̱lä. Cɛ tekɛ technical problem dɛ. Ba lɛ wä jɛ gua̱a̱ ca jek thi̱n kä mi yɛn ɛ ku thuk naŋ. Bia cɔl mechanic dɛ bɛ bɛ la. Bia order kɛ thurbil Israel. Ɛ duŋ Israel. Bi kɛn ɛ ben wä la̱t ŋi̱i̱c kɛn company mëë lät kɛn thi̱n. Ko ɛ long time ago. Ɛ mi la cɔal i̱ ɛ old mobile. Ɣän dee jiök thank you ci lɔc tɛth kɛ yɛ. Yɛn bieu di ci ben. Makal Kuɔl jɛn gua̱a̱th dee la̱t inɔmɔ cu na dhiet rɛy lɔɔkä. Lɔw di kɔn tin nyieny kɛ ji̱ kɛ wuni. Kɛ ji̱ kumɛ ti di̱t kɛ ji̱ kɛɛl. Tha̱a̱ŋdiɛn ji̱ IO. Tha̱a̱ŋdiɛn ji̱ Nyany Tu. Kɛn wuni wä cɔl kɔn guic kɔn kɛ ji̱ Nyany Tu tëë wa joc kä Bilpam. A ŋa̱t a buɔ̱ny. Kɛ ɣöö bi Gäräŋ bɛ wäc kä Lɔkɛp. Cu tɛnɔ cär bä lo̱k ji̱. Kɛn ɣöö Kuoth Nuäärä. Ɛ yɛn riɛm du ja̱ŋ mi ca i̱ ben dap rɛy Nuäärä walɛ kä ji̱n bi ja̱ŋ i̱ bi na ben yak i̱ kɛ ɣöö ɣän ja̱ŋ. Bi mi tɛt tɛt tɔt ni gat gua̱a̱r bi jek. Believe me. Ɛ jɛn ben ti wä mëë bä ja̱ŋ diaal thi̱n kä jɛn bä Nuäärä diaal thi̱n. Cu na wä lɛ ben däk piny. Kɔn ji̱ kuec kiɛɛr nɛy ben keny kui̱ kiɛɛr. Ɛ tuut ɛ lɔ wä guic i̱ mëë a thur pan. Ɛ jɛn tuut ɛ kua gua̱n lɛ juɔc raar i̱ cɛ tuut wec i̱ cɛ yiath. Di nɛy ɛ ja̱ŋ. Ciɛ di nɛy kɛ ɣä. Tuut Lɔw nan bɛ yɛ nyɔk ɛ cɔk rɛy wec nan cia kac raar yɛn ma bo̱o̱th dhɔl bɛ yɛ yiath ɛn Tuut Lɔw. Ti̱i̱t ɛmɛ ya thur pan. Bɛ yɛ cɔk tɛ walɛ bɛ yɛ cɔk rɛy wec nan. Ga̱a̱c ni kɛ cä thuɔ̱k ɛ gua̱a̱m. Salam alaikum.